Jadi ketika Said Mulyadi nyoe geuteubiet statement berkenaan dengan Imam Masykur dan juga berkenaan dengan obat-obat terlarang tramadol nyang jipeubloe lé ureuëng-ureuëng Aceh di luwa Aceh, sehingga Abu Laôt bereaksi. Dan ketika bereaksi Abu Laôt nyoe, tupéh Said Mulyadi, karena pakon Said Mulyadi nyoe geuneuk ék keu DPD, nyoe ka keumah kheun Said Mulyadi. Nyoe lagée-lagée nyoe peubuet di Abu Laôt nyoe ka keumah itu. Nyoe leubuet meusineuk suara tan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara lôn banmandum. Kasus Abu Laôt ngon Said Mulyadi nyoe mungkin dalam padum uroe nyoe, atau kabar terbaru, hana kabar terbaru takalon, walaupun bak Serambi Online sekalipun, ataupun media online juga sering geutanyoe kalon bak Serambi Online, bak situs-situs jih nyoe hana nyang terbaru. Nyang na Abu Laôt, kabar terakhir jih sesudah ditangkap ataupun jidrop di Cianjur, jipuwoe u Polda, trok u Polda Aceh lheueh peugét pemeriksaan, kemudian penyidikan, penyelidikan, sehingga Abu Laôt ditetapkan sebagai tersangka. Dan Abu Laôt nyoe ditahan di Rutan Polda Aceh. Dan Abu Laôt, menurut rilis daripada Polda, dijerat dengan pasal 27 ayat 3 junto pasal 45 Undang-Undang ITE dengan penjara minimal ancaman jih 4 thon dan denda sebanyak-banyak jih 1 miliar. Nyan kheueh akhé daripada kisruh Abu Laôt ngon Said Mulyadi. Teuma barokon peue Abu Laôt nyoe hana geuteumeunak, meutabé geuteumeunak. Barokon cukup teuga cit geuteumeunak. Karena Abu Laôt nyoe terkenal deungon teumeunak dan le follower deungon teumeunak. Tetapi hana laporan keu Polda pakon, karena mungkin hana berimbas kepada hal-hal yang lain. Jadi ketika Said Mulyadi nyoe geuteubiet statement berkenaan dengan Imam Masykur dan juga berkenaan dengan obat-obat terlarang tramadol nyang jipeubloe lé ureuëng-ureuëng Aceh di luwa Aceh, sehingga Abu Laôt bereaksi. Dan ketika bereaksi Abu Laôt nyoe, tupéh Said Mulyadi, karena pakon Said Mulyadi nyoe geuneuk ék keu DPD, nyoe ka keumah kheun Said Mulyadi. Nyoe lagée-lagée nyoe peubuet di Abu Laôt nyoe ka keumah itu. Nyoe leubuet meusineuk suara tan, sehingga Abu Laôt nyoe nekat geulapor lé Said Mulyadi, meunan opini kira-kira jih. Dan sehingga terjadilah laporan terhadap Abu Laôt nyoe, dan Abu Laôt jinoe ka bak Polda Aceh, bak tahanan Polda Aceh. Teuma kiban kisah seulanjut jih, nyoe gadôh geutanyoe teuoh, akan geutanyoe pantau kiban seulanjut jih kasus antara Said Mulyadi dan Abu Laôt, peue kheueh berujung kepada perdamaian ataupun hana. Nyoe kheueh berita sekilas tentang Abu Laôt, TikToker Aceh yang diduga menghina Said Mulyadi dan sekarang menjadi tersangka di Polda Aceh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.